מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת פסחים דף ק"י עמוד א'. לאמיר נעמען די גמרא פיר שורות פון אויבן. תנו רבנן, שותה כפליים דמו בראשו. אזוי האבן מיר געלערנט ביז אהער, מען האט אנגעהויבן צו רעדן וועגן זוגות, פערס, צוויי, פיר, זעקס, אכט. יעדע זאך וואס איז פערס, וואס איז זוגות, קען שאטן פאר א מענטש. ס'דא מלאכי חבלה, שדים, אדער כספים, זאכן וואס קענען קאליע מאכן פאר א מענטש. אויף דעם זאגט די ברייתא, איז שותה כפליים, איינער וואס טרינקט זוגות, הייסט ער האט צוויי, ער טרינקט פיר, ער טרינקט זעקס, אכט, וואס זאלן עס זיין, דמו בראשו, אז ער אליינס איז שולדיג אז ס'געשעט אים עפעס, דו אליינס, נאו וואן עלס איז טו בלעים, דו ביסט שולדיג. אמר רב יהודה, זאגט רב יהודה, אימתי בזמן שלא ראה פני השוק. דאס איז נאר טאמער צווישן יעדן גלאז מיט גלאז איז ער נישט א מינוט ארויסגעגאנגען. דאס הייסט, אויב דו טרינקסט זוגות, דו ווייסט דו ווילסט טרינקען צוויי גלעזער, אבער צווישן די ערשטע און צווייטע גייסטו ארויס, דאס הייסט נישט קיין זוגות, אויף דעם נישט קיין שום פראבלעם. אבל ראה פני השוק, אבער טאמער גייט ער ארויס צווישן יעדן כוס מיט כוס, הרשות בידו, געזונטהייט קענסטו טרינקען צוויי, פיר, זעקס, אכט נישט קיין שום פראבלעם, די מינוט וואס דו האקסט אפ צווישן איין כוס מיטן צווייטן. אמר רב אשי, זאגט רב אשי, חזינא ליה לרב חנינא בר ביבי, דאכל כסא וכסא, הוה נפיק וחזי אפי שוקא. כ'האב אים געזען, כ'האב אים באטראכט, כ'האב געקוקט ווי ער טרינקט, און כ'האב געזען טאקע, צווישן יעדע כוס מיט כוס, גייט ארויס, כדי עס זאל נישט זיין קיין פראבלעם פון זוגות. זאגט די גמרא אבער ולא אמרן אלא לצאת לדרך. ווען איז די גאנצע זוגות א פראבלעם? דאס איז נאר א מענטש, נאכדעם וואס ער טרינקט זוגות, פלאנט ער צו גיין אויפן וועג. אבל בביתו לא. אויב פלאנט ער סתם אזוי צו בלייבן אינדערהיים, אין אזא פאל איז בכלל נישט דא קיין פראבלעם פון זוגות. אמר רבי זירא, זאגט רבי זירא, ולישון כלצאת לדרך דמי, גיין שלאפן, דאס איז אזוי ווי א מענטש גייט ארויס אויפן וועג, און ער דארף חושד זיין. דאס הייסט, אזוי ווי א מענטש וואס פלאנט צו גיין אויפן וועג, מוז ער אכטונג געבן פון זוגות, די זעלבע זאך אויב פלאנסטו צו גיין שלאפן, מוזטו אכטונג געבן פון זוגות. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, ולצאת לבית הכסא כלצאת לדרך דמי, ארויסצוגיין אויפן בית כסא איז די זעלבע זאך ווי גיין אויפן וועג און דו דארפסט חושד זיין. פרעגט די גמרא איין מינוט, ובביתו לא? אז דו בלייבסט ביי זיך אין שטוב, דארט נישט דא קיין שום פראבלעם פון זוגות, קענסט טרינקען צוויי, פיר, זעקס, אכט, איז דאס טאקע אמת? והא רבא מני כשירא. רבא ווען ער האט געטרינקן האט ער געציילט די ביעמס פון זיין הויז, ער האט ארויפגעקוקט אויפן דאך און האט אנגעהויבן צו ציילן וויפיל ביעמס האב איך אויפן דאך, פשט איז ער האט געוואלט האלטן חשבון, האט ער געטרינקן די ערשטע כוס, קוקט אויפן ערשטן ביעם, צווייטע כוס, צווייטן ביעם, אזוי האט ער געהאלטן חשבון צו ער האלט יא זוגות צו נישט זוגות. ואביי, און אביי כי שתי חדא כסא, ווען ער האט געטרינקן איין כוס, מנקט ליה אימיה תרי כסי בתרי ידיה, האט זי געהאלטן נאך צוויי בעכערס, אז זי האט שוין געטרינקן איינס, האט זי צוגעגרייט נאך צוויי, כדי צו מאכן זיכער ער וועט נישט צוקומען צו זוגות. ורב נחמן בר יצחק, כי הוה שתי תרי כסי, ווען ער האט געטרינקען צוויי כוסות, מנקיט ליה שמעיה חד כסא, איז זיין באדינער האט אים שוין צוגעגרייט נאך א כוס. חד כסא, ווען ער האט געטרינקן נאר איין כוס, מנקיט ליה תרי כסי בתרי ידיה, האט ער געהאלטן נאכאמאל צוויי כוסות אין זיינע צוויי הענט צוגרייט מאכן זיכער, האסט שוין געטרינקען איינס, דא איך גרייט דיך צו נאך צוויי, כדי עס זאל נישט צוקומען צו זוגות. איז פרעגט די גמרא, דו זאגסט מיר יעצט, בביתו דארט נישט קיין שום פראבלעם, איך דארף נישט מורא האבן פון זוגות, זעה איך דא לכאורה אפאר מעשות וואס מען איז געבליבן בביתו און נאך אלץ האט מען אכטונג געגעבן פון זוגות. מילא פרעגט די גמרא דאס אמת טאקע אז ווען א מענטש בלייבט פשוט אין שטוב דארף ער נישט אכטונג געבן? ענטפערט די גמרא יא, אדם חשוב שאני, א נארמאלע מענטש ער דארף נישט מורא האבן, ער בלייבט ביי זיך אין שטוב, נישט דא קיין שום פראבלעם פון זוגות. א אדם חשוב, וויבאלד די שדים זיי פרובירן אים צו עפעס מאכן שלעכטס, איז פאר דעם א אדם חשוב, ער דארף אכטונג געבן אז ס'זאל אים גארנישט געשען, דארף ער אכטונג געבן אויף זוגות אפילו ער בלייבט אין שטוב. אמר עולא, זאגט עולא, עשרה כוסות אין בהם משום זוגות, ווען ס'קומט צו די נומער צען, פון צען און ווייטער דא איז שוין נישט דא קיין פראבלעם פון זוגות. עולא לטעמיה און עולא גייט לפי זיין טעם, דאמר עולא, ואמרי לה במתניתא תני, אדער עולא האט געזאגט, אדער ס'שטייט אין א ברייתא, עשרה כוסות תיקנו חכמים בבית האבל, מ'האט געמאכט א תקנה אז א אבל מ'זאל אים געבן צען כוסות, האט מען אים געגעבן דריי כוסות פאר ער האט אנגעהויבן צו עסן, כדי ער זאל באקומען אפעטיט, נאך דריי כוסות אינמיטן סעודה, שפעטער נאך פיר כוסות ביים בענטשן כנגד יעדע ברכה וואס מען זאגט אין בענטשן. דאס איז געבעיסט אויף א פסוק אין משלי וואס די פסוק זאגט אונז תנו שכר לאובד ויין למרי נפש, איז געב איך פאר'ן אבל צען בעכערס צו טרינקען בשעת ווען ער האט זיין ערשטע סעודה. איז ואי סלקא דעתך עשרה כוסות יש בהם משום זוגות, אויב ווילסטו מיר קומען זאגן אז ביי צען איז יא דא א פראבלעם פון זוגות, היכי קיימי רבנן ותיקני מילתא דאתי לידי סכנה, וויאזוי קען רבנן קומען מתקן זיין מ'זאל געבן פאר די אבל צען כוסות, ווען צען איז אוודאי א פראבלעם פון זוגות? אלא מאי זעסטו פון דא, צוויי איז א פראבלעם, פיר איז א פראבלעם, זעקס איז א פראבלעם, אכט איז א פראבלעם, אבער צען, מיט צען און ווייטער, דאס איז נישט קיין פראבלעם, והא ראי' דו זעסט דאך אז רבנן האבן געמאכט אזא תקנה, מ'זאל געבן בבית האבל צען כוסות. אבל תמניא, אבער אכט, אוודאי יש בהם משום זוגות, דארטן איז יא דא א פראבלעם משום זוגות. יעצט קומען די אנדערע און זיי זענען זיך חולק, זיי זאגן אזוי, רב חסדא ורבה בר רב הונא דאמרי תרווייהו זיי זאגן ניין, שלום לטובה מצטרף, די זיבעטע, שלום, דאס איז לטובה מצטרף, וואס הייסט? אין פסוק שטייט, ישא ה' פניו אליך וישם לך שלום, איז שלום איז די זיבעטע ווארט, ער זאגט די זיבן, די זיבעטע כוס, דאס איז לטובה מצטרף, פשט איז אז אויב דו האסט שוין געהאט געטרינקען זעקס כוסות, יעצט טרינקסטו דעם זיבעטן, איז די זיבעטע מאכט אויס אז יעצט זאל נישט זיין קיין זוגות דא אבער לרעה, אבער צו זאגן אז דו האסט געטרינקען אכט, אויב אזוי זאג איך לכאורה א מינוט דו האסט א פראבלעם פון זוגות, זאגט ער ניין, לרעה לא מצטרף, זאלסטו וויסן לרעה איז עס נישט מצטרף, דאס הייסט אויב האסטו געטרינקען אכט כוסות, נישט קיין שום פראבלעם, די זיבעטע ווערט נישט מיטגערעכנט. קומט אויס זיי האלטן, נישט אזוי ווי מען האט פריער געזאגט זאלסטו וויסן, עולא האט געזאגט צען איז נישט קיין פראבלעם, אבער אכט איז א פראבלעם, זעקס איז א פראבלעם, פיר איז א פראבלעם, צוויי איז א פראבלעם, זאגן זיי ניין, אכט איז אויך נישט קיין פראבלעם, ווייל די זיבעטע כוס ווערט נישט צוגערעכנט. סאו קומט אויס אז די זיבעטע, אויב האסטו געטרינקען זעקס, און די זיבעטע, לטובה ווערט עס צוריקגערעכנט, כדי עס זאל נישט ווערן קיין זוגות פון זעקס, ווערט די זיבעטע גערעכנט אלס זיבעטע כוס. אבער אויב האסטו געטרינקען אכט, ווערט די זיבעטע נישט מיטגערעכנט, קומט אויס האסט נאר געטרינקען זיבן, אויב אזוי ווייטער נישט דא קיין שום פראבלעם פון זוגות. איז פארדעם קריגן זיי זיך מיט עולא, און זיי זאגן ניין, אונז האלטן מיר אפילו אכט דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם. אבל שיתא יש בהם משום זוגות, אבער זעקס, דא זענען מיר מסכים דאס איז יא א פראבלעם. קומט רבה ורב יוסף דאמרי תרווייהו און זיי זענען זיך חולק, ניין, נישט נאר אכט נישט קיין פראבלעם, נישט נאר צען אויף ארויף איז נישט קיין שום פראבלעם, נאר זעקס, דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם. פארוואס דאמרי תרווייהו זיי ביידע האבן געזאגט, ויחנך לטובה מצטרף לרעה לא מצטרף, אזוי ווי שטייט אין פסוק, יאר ה' פניו אליך ויחנך, איז ויחנך די פיפטע, איז זאגן זיי ווייטער פינף, דאס ווערט נישט מצטרף. לטובה מצטרף, דאס הייסט אויב האסטו געהאט פיר כוסות, און יעצט האסטו א פראבלעם פון זוגות אבער דו האסט שוין געטרינקען די פיפטע, דעמאלס זאג איך דיר זאלסטו וויסן, ס'איז לטובה מצטרף, ס'מאכט קאלע דעם זוגות פראבלעם. אבער לרעה אז דו האסט געטרינקען זעקס, לא מצטרף, זאג איך די פיפטע ווערט נישט מיטגערעכנט, קומט אויס דו האסט נאר געטרינקען פינף, אויב אזוי קיין פראבלעם פון זוגות האב איך נישט. אבל ארבעה, אבער דער זאגט רב יוסף מיט רבה דא זאגן זיי אבל ארבעה יש בהם משום זוגות, פיר איז יא א פראבלעם, צוויי איז א פראבלעם, איז נאכאמאל אונז זעמער מסכים זעקס נישט קיין פראבלעם, אכט נישט קיין פראבלעם, צען נישט קיין פראבלעם, אבער פיר אויף אראפ דא איז יא דא א פראבלעם. אביי ורבא זיי זענען זיך חולק אויף דעם אויך און זיי זאגן, דאמרי תרווייהו וישמרך לטובה מצטרף, יברכך ה' וישמרך, די דריטע ווארט וישמרך, דריי, איז ווייטער, לטובה מצטרף, אז דו האסט געטרינקען צוויי, ווערט פון דעם יעצט דריי און פארטיג איך האב נישט קיין שום פראבלעם פון זוגות, אבער לרעה אז דו האסט געטרינקען פיר, לא מצטרף זאג איך נישט אז די דריטע ווערט מיטגערעכנט, פאר דעם קומט אויס דו האסט נאר געטרינקען דריי, אויב אזוי דאס איז אויך נישט קיין פראבלעם. עס קומט אויס האבן דא אפאר שיטות, אבער ווי מען זעט איבער די צייטן די גאנצע פראבלעם פון זוגות איז געווארן ווייניגער מיט ווייניגער, אנהייב האט מען געזאגט צען נישט קיין פראבלעם, שפעטער האט מען געזאגט אכט נישט קיין פראבלעם, שפעטער האט מען געזאגט זעקס נישט קיין פראבלעם, שפעטער פיר נישט קיין פראבלעם, איז באמת די איינציגסטע פראבלעם וואס איז יא געבליבן איז נאר געבליבן מיט צוויי. זאגט די גמרא ואזדא רבא לטעמיה און רבא גייט לפי זיין אייגענע טעם וואס ער האט שוין געהאלטן פיר נישט קיין שום פראבלעם, דרבא אפקינהו לרבנן בארבעה כוסות, ווען רבא האט זיך געזעגנט פון זיינע תלמידים, פון זיינע תלמידי חכמים וואס זענען געווען ביי אים, האט ער זיי געגעבן צו טרינקען ד' כוסות. איז זעה איך פון דארטן אז ער האט בכלל נישט מורא געהאט פון די גאנצע פראבלעם פון זוגות, און ער איז געווען אקעי דערמיט, האט ער געזאגט פאר דיינע תלמידים דא, געזונטהייט קענסטו טרינקען. וואס יא, מען דארף נישט צוריק גיין צו דף קט עמוד ב'. דארט האט די גמרא געהאט א שאלה, איין מינוט, ווי אזוי קען איך געבן א מענטש צו טרינקען ד' כוסות ביי די סדר נאכט? ס'איז דאך א פראבלעם פון זוגות. איז רבא קומט א תירוץ, און רבא האט געענטפערט, כוס של ברכה מצטרף לטובה ואינו מצטרף לרעה. איין מינוט, לכאורה וואלט רבא געדארפט ענטפערן, וואס איז פראבלעם? פיר נישט דא קיין זוגות, איז פארוואס בכלל דארף ער קומען מיט א נייע ענטפער און זאגן די דריטע כוס די כוס של ברכה, דאס ווערט נישט מיטגערעכנט? כ'האב געמיינט רבא דו זאגסט דאך אז פיר נישט קיין שום פראבלעם. אויף דעם זאגט די גמרא ביסטו גערעכט, דער רשב"ם איז מסביר, ווען רבא האט געזאגט אז פיר איז א פראבלעם האט ער נישט געמיינט צו זאגן לגבי זוגות, זוגות איז ביי פיר נישט דא, נאר וואס, כישוף איז יא דא, די כישוף מאכערס, זיי קענען יא חל זיין אויף פיר, איז פאר דעם האט רבא געזאגט, האסט מורא פון מעשה כשפים? נישט קיין שום פראבלעם, כ'האב א תירוץ פאר דיך, כוס של ברכה מצטרף לטובה, ואינו מצטרף לרעה, פאר דעם ביסטו אקעי. איי אויב אזוי אויף די גמרא דא, פון ווי אזוי קען רבא זיך גיין געזעגענען פון זיין תלמידים, אויב למעשה פון כישוף האט ער יא מורא געהאט? די תירוץ אויף דעם זאגן די מפרשים, אז לכאורה אז זיי זענען געווען אזעלכע גרויסע אידן, האבן זיי נישט מורא געהאט פון די מזיקים, אז זיי זענען געווען הייליגע גרויסע תלמידי חכמים, כשפים, זיי האבן נישט געקענט חל זיין אויף זיי, פאר דעם האבן זיי נישט געדארפט מורא האבן. דאס איז איין תירוץ, אדער פשוט אין די פלאץ פון רבא, די גאנצע כשפים מעשה, כישוף מאכער איז נישט געווען דארטן, האט מען נישט מורא געהאט, האט ער זיי געקענט געבן צו טרינקען. זאגט די גמרא אבער, אף על גב דאיתזק, רבא בר ליואי, איך זעה למעשה אז איינער איז יא געווארן געשעדיגט, רבא בר ליואי איז יא געווארן געשעדיגט, נאכדעם וואס רבא האט אים געגעבן צו טרינקען ד' כוסות, אויף דעם זאגט די גמרא לא חש למילתא, אויף דעם האט ער נישט מורא געהאט, דאמר, ווייל ער האט געזאגט, ההוא משום דאותבן בפירקא הוה. דו ווייסט פארוואס ער איז געווארן געשעדיגט? ווייל איך האב געהאט א גרויסע דרשה, און איך האב גערעדט, און ער האט געהאלטן אין איין אריינפרעגן, ער האט מיך פארשעמט ברבים, איז פאר דעם איז אים געקומען די שטראף, האט גארנישט מיט זוגות, ס'איז נישט קיין כישוף, ס'איז גארנישט, ס'איז פשוט וויבאלד ער האט מיך פארשעמט ברבים, אויף דעם איז אים געקומען די שטראף, ווייטער, יעדער תלמיד וואס האט זיך געזעגנט פון אים, האט אים געגעבן צו טרינקען וויין, האט נישט מורא געהאט פון קיין כישוף, און פון קיין זוגות אוודאי נישט. אמר רב יוסף, זאגט רב יוסף, אמר לי יוסף שידא, יוסף דער שד האט מיר געזאגט, אשמדאי מלכא דשידא ממונה הוא אכולא זוגי, אז אשמדאי איז דער נאמען פון דעם קעניג פון די שדים, און ער איז ממונה אויף אלע זוגים זאכן, ווען דו זעסט עפעס געשעט פון זוגים, זאלסטו וויסן אשמדאי, ער איז דער וואס איז שולדיג פון דעם. זאגט רב יוסף, ומלכא לא איקרי מזיק, א מלכא איז נישט איינער וואס גייט סתם גיין מזיק זיין פאר אנדערע מענטשן, פאר דעם דארף מען נישט אזוי סאך חושד זיין, ער איז דאך א קעניג, א קעניג זיין דיגניטי איז נישט סתם אז ער זאל ארומלויפן יעדע מאל וואס ער זעט אה איינער געמאכט זוגות גלייך גייט אים שעדיגן, אוודאי ס'מאכט זיך אמאל אז ער וויל עפעס טון פאר איינעם, אבער נישט כאילו מ'דארף מורא האבן א גאנצע צייט אז ער קומט דא שעדיגן ער קומט דא מאכן הארם פאר מענטשן. איכא דאמרי לה, ס'דא אנדערע וואס ער האט געזאגט ניין להאי גיסא אויף דעם וועג, אדרבה, מלכא רתחנא הוא, פארקערט, ער איז א צארניגער קעניג, ער איז א אויפגערעגטער קעניג, מאי דעביד עביד, מאי דבעי עביד, וואס ער וויל טוט ער, שהמלך פורץ גדר לעשות לו דרך, ואין מוחין בידו, קיינער קען אים נישט סטאפן. פארקערט, וויבאלד דער קעניג אליינס ער איז ממונה אויף זוגות, דארף מען גאר שטארק אכטונג געבן, ווייל ער איז א אויפגערעגטער און ער טוט וואס ער וויל, ער פרעגט קיינעם נישט, דארף זיך פאר קיינעם נישט פארענטפערן, פאר דעם אוודאי דארף מען יא אכטונג געבן פון זוגות. אמר רב פפא, זאגט רב פפא, אמר לי יוסף שידא, צו מיך האט יוסף שידא געזאגט, בתרי קטלינן, ווען אונז כאפן איינעם אז ער האט געהאט צוויי, דעמאלס הרג'ט מען יענעם, בארבעה לא קטלינן, ביי פיר דארטן הרג'ט מען נישט, אבער בארבעה מזקינן, אבער יענעם שעדיגן דאס טוט מען יא ווען מען געכאפט יענעם מיט פיר. איז ער מסביר אזוי, בתרי, ווען מען הרג'ט ביי צוויי, דאס איז בין בשוגג בין במזיד, האסט געהאט א פראבלעם פון זוגות, בין במזיד בין בשוגג, זאלסטו וויסן גייט מען הרג'נען. בארבעה, אבער ביי פיר, במזיד אין, אז דו ביסט א מזיד, דעמאלס אוודאי שעדיגט מען דיך, בשוגג, לא, אבער טאמער ס'איז א שוגג, דעמאלס וועסטו נישט ווערן געשעדיגט. ואי אישתלי ואיקרי ונפק. וואס איז, אזוי האט מען פריער געזאגט, אז א מענטש וואס בלייבט אינדערהיים סתם א מענטש, ער דארף נישט שטארק אכטונג געבן, ביי זיך אין שטוב נישט קיין תלמיד חכם, איז ער אקעי. אבער א מענטש וואס גייט ארויס אויפן וועג, און איז געכאפט אויפן וועג, איין מינוט, איך האב פריער געהאט א פראבלעם פון זוגות, יעצט גיי איך אויפן וועג, קען מיר עפעס געשען, וואס דארף מען יעצט טון? מאי תקנתיה, וואס קען ער טון? זאגט די גמרא אזוי, לינקוט זקפא דידיה דימיניה בידיה דשמאליה, זאל ער נעמען א thumb פון די רעכטע האנט אריינלייגן אין די לינקע האנט, וזקפא דשמאליה בידיה דימיניה, דאס הייסט זאל ער אריינלייגן די thumbs פון איינעם אריין אינעם צווייטן, ונימא הכי און ער זאל זאגן אזוי, אתון ואנא הא תלתא, איך מיט ענק שדים, אונז זעמער דריי, און אויף דריי קענסטו נישט שעדיגן, בין איך אקעי. ואי שמע ליה דאמר, אויב הערט א קול, וואס די קול זאגט אים, אתון ואנא ארבעה, אונז מיט דיר, אונז זעמער פיר. יעצט האט ער ווייטער א פראבלעם פון זוגות, נימא ליה זאל ער צוריק זאגן צו דעם קול, אתון ואנא הא חמשה, עטץ מיט מיר, אונז זעמער פינף. ואי שמע ליה דאמר אתון ואנא הא שיתא, טאמער הערט ער צוריק די קול, און די קול זאגט ניין, אונז זעמער צוזאמען זעמער זעקס, נימא ליה זאל אים זאגן אתון ואנא הא שבעה, ניין אונז זעמער זיבן, און אזוי זאל ער ווייטער גיין ביז ער הערט נישט מער דעם קול. ציילט די גמרא, הוה עובדא ס'איז געווען א מעשה, עד מאה וחד, ביז 101, די שפיל געגאנגען אהין און צוריק, אונז זעמער צען, ניין אונז זעמער 11, אונז זעמער 12, ניין אונז זעמער דרייצן, אזוי איז ער ארויפגעגאנגען ביז 101, ופקע שידא, און נתבטל די שד, מרוב צער, ס'איז ארויפגעגאנגען ביז 101, אויף דעם איז שוין נישט געהאט קיין כח, און נתבטל השד און עס איז אוועקגעגאנגען. אמר אמימר זאגט אמימר, אמרה לי רישינא דנשים כשפניות, די מנהיגתם, די טיטשער, דער וואס האט געפירט די אלע מכשפות, די אלע פרויען וואס האבן געמאכט כישוף, האט מיר געזאגט אזוי, האי מאן דפגע בהו בנשים כשפניות, דער וואס טרעפט זיך מיט די פרויען וואס זענען כישוף מאכערס, וואס זאל ער יעצט טון? ער האט זיי באטראפן, ער האט מורא זיי גייען עפעס טון, וואס זאל ער טון? זאגט ער אזוי, נימא הכי, זאלסטו זאגן אזוי, חרי חמימיה בדיקולא בזיעא לפומייכו, זאל אריינגעבן אין ענקער מויל צואה חמה, א הייסע צואה זאל מען אריינלייגן אין ענקער מויל מיט צעריסענע באסקעטס, נשי דכרשיא, עטס פרויען וואס עטס מאכטס כישוף, קרח קרחייכו, ס'זאל אראפקומען, דער אייבערשטער זאל האבן דעם ווילן, אייבערשטער זאל געבן דעם כח, אז ענקער האר, מיט דעם וואס ענק מאכן כישוף, זאלן ווערן ארויסגעריסן. פרח פרחייכו, די שטיקלעך ברויט, די ברעד קראמס וואס ענק נוצן צו מאכן כישוף, זאל אוועקפליען. יבדו תבלינייכו, די ספייסעס וואס ענק נוצן צו מאכן כישוף, זאלן ווערן אויסגעשפרייט, זאל ווערן צעשטרויט. פרחא זיקא, זאל קומען א ווינט, למרוקי חדתא דנקטתו, און זאל צעשפרייטן, זאל פארבלאזן, דעם פרישן בושם וואס עטס האטס אין ענקער הענט, נשים כשפניות, עטס פרויען וואס עטס מאכט כישוף. עד דחנוני וחננכו לא אתי לגו. ווילאנג מן השמים האט מען רחמנות געהאט אויף מיך, און איך האב געהאט רחמנות אויף מיך, האב איך זיך קיינמאל נישט געטראפן צווישן ענק, אבער השתא דאתיתו לגו, יעצט וואס איך בין יא דא אנגעקומען, קא חנוני וחננכו, איז מיין רחמנות איז אוועק געגאנגען, כאילו אז עפעס איז געווארן שוואכער. און דאס איז די לשון וואס מען האט אים געזאגט, אז דו טרעפסט דיך מיט דעם נשים מכשפות, דאס איז די לשון וואס דו זאלסט זאגן און מיט דעם וועסטו ווערן געהיטן. זאגט די גמרא במערבא לא קפדי אזוגי, אין מערבא האט מען בכלל נישט אכטונג געגעבן פון זוגות, אבער רב דימי מנהרדעא קפיד, ער האט יא מקפיד געווען אויף אזוי ווייט, אפילו ארשימא דחביתא, ס'איז געווען אויפן פאס האט מען געמאכט אויך מארקס אויף דעם, וויפיל איפות ליגן אינעווייניג אין דעם פאס, האט געמאכט א שטרעכל אויפן פאס אליינס, איז אויף דעם האט ער געזאגט אפילו אויף אזוי ווייט אויף די שטרעכעלעך זאל נישט זיין קיין זוגות, דאס האט מען אויך אכטונג געגעבן, דאס הייסט זיי האבן עקסטרימלי ווייט געגאנגען אויף אכטונג געבן אויף זוגות. דערציילט די גמרא הוה עובדא עס איז טאקע געווען א מעשה וואס מען האט נארמאל האט מען אכטונג געגעבן, און יענער האט נישט אכטונג געגעבן אויף זיין פאס, און האט פשוט געמאכט די שטרעכעלעך און עס איז געווארן א פראבלעם פון זוגות, ופקע חביתא און די גאנצע פאס האט זיך אויפגעפלאצט. זאגט די גמרא, כללא דמילתא, די כלל פון די זאך איז, כל דקפיד קפדי בהדיה, יעדער איינער וואס איז גאר שטארק מקפיד אויף דעם, ער איז ביזי א גאנצע צייט מיט די זוגות, איז אויף אים איז מען אויכעט מקפיד, די שדים כאפן זיך אויף אים, דו ביסט מקפיד? לאמיר זען, אז מען כאפט דיך וועט מען דיך שעדיגן. ולא ודלא קפיד, איינער וואס נישט געבט נישט גרויס אכטונג אויף די גאנצע זוגות זאך, לא קפדי בהדיה, איז אוודאי דארטן ער געבט מען אויך נישט אכטונג אזוי שטארק אויף אים, ומיהו למיחש מיבעיא. דאס הייסט צו זאגן אינגאנצן אז די גאנצע זוגות איז נישט קיין פראבלעם, איט דאזענט עקזיסט, דאס קען מען נישט זאגן, אבער איינער וואס לעבט זיך זיין לעבן, דאס איז נישט א זאך וואס ליגט אים אויפן קאפ א גאנצע צייט, בדרך כלל לאזט מען אים אפ, און דאס זאגט די גמרא לא קפדי בהדיה אויף אים איז מען אויך נישט מורא, אויף אים גייט מען אויך נישט מקפיד זיין, ומיהו למיחש מיבעיא, אכטונג געבן, ס'הייסט צו טראכטן דערפון צו האבן עפעס אז ס'איז דא אזא זאך. דאס קענסטו האלטן, אבער נישט אז מען דארף זיך משוגע מאכן יא זוגות נישט זוגות, דאס דארף מען אלעס נישט טון.